Ta phuru hanai mani chera bai kya mani diba. Ta akal kri chera ba. Hok pangsani. Ta chera bai kya mani diba. Hari nung kha. Talai, ini. Apa ya, play? Ini na, ini sakasi song gua. Morning khaite khaite, tiyok ki mani siyo bo hwnba sok pho. Pura nongni mani. Naidi sek, naidi sok bo. Nongni ning mani ba slai. Tama lai, tama, tama gerge lai. Tama korok sari. Ano ni play. Ni tama khaite lai tini ba. Sagra nang mai. Ini kuda ni siya no. Siya, ibo siya bo. Ang siya. Ang siya bo teng. Ang ba habiya hi. Chong nung ai hinai. Ala ba sede. Do lai. Nong ni ting tamang lai pas. Mikher korai diba. Mo nang taksi bara sui tong, mangsi sui tong. Nani bai dibo na. I ro haro tu. Sal tu yori kha ye. Prek prek. Ma sui to dori seng kha ye. No time phedi. Oh. Ta. Do rok tan. Do rok phai. Do do. Samu mela jamila phai. Chwng jeha no time phai. Nang jeha jole tong ni chwng phai nai. Oh. Diba. Khamsi dam kilo soi tong di do. Hai khalnai hwnle ba no. Nok samung tong phai di ba. Tama samung. Tong phai tong. Oi tong. Are ayang samung khalna tini tama. Nung ayang sabi klai. Ayang samung khalnai. Tama belai nokhang borok le sei hano tama sai khe ai. Budo kra le. Hai buso kra le. Tang kile borok ba. Tama. Bo gamsa kanta phanu nai diba. Ang le be gamsa kanta. Tama nang bini basang ha ayong sa dikla hi. Tama, ang kan tama. Be no khongro ma se bale tama. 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 Musoro nok tama de bula jibri tina ang tama. Tele. Song, song na kopi. Tama. Aha. Puja ma ta bura chiri nok puja tini puja chiri final phaidi to gra phaidi. Bus ba sekang sekang mbak. Ah, ayo phaidi ba la. No, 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 no. Tama. Song. Kokrong la. Jang no. Busino. Bono belai. Amoni khai basi busino. Chokni. Chokano. Hajar hajar tek chok chibirani mese biya. Tama. Chokni phal. Tama. Naithok. Tuma, tuma lai, tuma, tuma biya. Nung ma biya, nung sum chong nung kra. No, no, no. Wah. Tumlai, nung. Tuma. Tumlai, nung. Buni dro, punya buni dro. Oh, Hindi. Buni, Hindi. Tuma sekarang. Nung sekarang Hindi. Tumlai. Ma khrang sua talai thatai. Jero mangni tilangai. Bulang. Wo makro bulang. Sura, ayo. Ayo, tungra le. Tungra, tungra. Tungra, ayo. Asmai, dah masan. Ithoro lasma nang le, dini nang. Ler hano. Rasta hantei, sini noklai bere. Nobat gam khlai khlai, sai khlai sini noklai. Nang jak dei. Ta se ler lai. Man ha le, u yang jati rok. Ar kere. Si bulang samaya. Nasi gari ar kere. Bo pai pithai samaya ho. Singgani bro. Phainai. Phaila. Asuk de. Tarai ladri bai khe cheklai. Phai ja asuk de. Oh, asuk de. Nong naisik dong le ha. Tala bo nini. Tong ra de. Aswk de nini sok kha. Bramji Reang. Bo lai Reang di ba, Reang. Bramji Reang betul. Reang si Bramji ya. Reang Bramji. Bramji Reang. Ham de ha. Bramji hinjak ba, musi ha. Nung aja. Ya. Kha ba dre joto rok song nung sakri khing di, o sing di. Songwi de ta. Phina songwi thana. Ta phina nara ni waise borok khaini khali. Ta phina ro. Phina. Nung thari. Phina korok bo. Peri no de. Kabar tere. Ta nok ta kabar tha. Tokra ni di pha. Bendre. Nung na khla ba dro sa kho. Nai nok phang ma ha. Hai nung chale ba. Nok tma de tokra ni di pha. Khla ya ta si pha. Wngjak. Chok di. Ta karusi sangwi la khothai kle ya. Yapre sangwi la di ka. Hit nong ni se hamya. Wah. Holanai, holanai siya. Chok bai siya siya. Mang na tha. En nai la. Ai si phaltu no. Nai da. Bula si se sa. Ang ba. Mun ba ba mun na. Mun bai. Mun ya. Dak cham le. Mun ari ba. Hindi ni mar yang. Wah. Mun ya tong. Ne ha. Ane ya ba ka buku khaman. Hindi. Riang cham pram cham bali. Amai no, ui ro. Chong nung labo bong thong sare, ongya. Ma thak no. Nung se dole nung ni la, he. No sok gere. Chong nung no gere, ma thak no. No thik khai nung le ongya. Nung ta no. Ma thak de. Ma thak no. Mari ro no. Nung ni, nung ni, ang nung dia. Nung dia, ang dia, ang bo. Hai ni. Ha bo. Khusi khne. Ah. Kara. Dinar ya. Nung si musi bukian. Ya. Kara. Kaya. Brun. Tane jenggar pagi pagi. Khusi phera khusi. Soi. Nok, ano phaimani nok tongra bai. Soi. Phaya ang tongra de. Soi. Hello भाई लोग, तो कैसे है? मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और चैनल को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। दोस्त लोग, तो मेरा वीडियो अच्छा लगा तो पहले तो लाइक करना बनता है और सब्सक्राइब तो बनता है। सब्सक्राइब करने के बाद channel, bell icon को क्लिक करना मत भूलिए। तो फिर मिलती है अगली वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा।